أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jamiat zimmadar hozorot ulama ikram, gronor bútore baáre beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fazal karom loire onorar hadem, onorar muúntu 459 lombor par loire cumar óilam ammar hozorot ol. Aziyar partan mare kucúr dorkari onorare hóbor Arkanor. Ehón mor hozorot ol, godo haliya kemon mare, onora hoi faro kem bolok 15 mare, kem 15 mare riya. Jamtuli kemot takriban ABPN or fulicore 70 lak tiañ hodin cóñço rokom no, beci boro rokom. Tiañ ebe diye hone? RSO ye. RSO r demand ede ekkán, turáre tiañ didde sirif iyanor lai. Ede añárar kanun be solibo de, añára sontorasi be tái farim de, ar honikka tái no faribo. Iyanor mare ABPN or fulice tará loire agree goijje, tiañ loiye, tiañ loi bade iyar foretti daitto, tarar zimmadari tarar matar uore tuli diye. Toi itara zengori fare hengori ore zulum okkol gorer. Ehón godo haliya ze mamala óiye kemor bútore, onora video beggún sai fariba. Inshallah, video beggún onorare kuccu blind goriyum, kuccu video direct opening show goriyum, onora saiba. Gom manúic ne hóraf manúic, RSO hodde group in ehón kemor bútore hon harkot okkol gorer. Aziya din ke din tarar zulum okkol bari zargoi. Manúic okkolore kidnapping gore diyo tara, aziya human traffic gore diyo tara, aziya hindila manúic okkolore sontorasi bana diyo tara, hindila mane ki manúic okkolore mojburan gore diyo tara, zulum gore diyo tara, gor wagara sai samana borbad gore diyo tara, har ekkán cisor mare hissa tara loiye. Toi iyanolla buriyore mor bái enol, onorare añí video in beggún show goriyum. Toi 70 lak tiañ diye ABPN or fulicore, tara mane ki safai gori fare fan. Lekin iyon mare onorar opinion onora hoiba, añár opinion añí onorare pec goriyum. Ajjo beci deri no, Maungdot mare zin niki Mog bagiye war crime okkol goijje, drone loire attack okkol goijje, hodún Rohingya okkolore cehid gori felaiye, bekusur, masum, bura, har rohomor. Te in maincor zehenotti nili zabi golla buri RSO through tara operation iba jari goijje kemot. Manúic okkolor zehen uikka no za fan, manúic okkole uikka mane ki diyan no de fan, uikka zin niki Arkanor mare tarar family okkol tai giyogoi, kiyor family okkol cehid ói giyogoi, inor uzu maince focus no gore fan, iyanore hata bella buriyore Mog bagiye RSO r zimmadar okkolore tiañ diyore ham iyan gora bái. Te ehón itara sare mikka try gori sanor foreyo kamiyabi nor, lekin din ke din, din ke din duniyar muúntu tarar hakikot aiyer. Te beggúne diker ehón tarar hakikot, tara komore naki faida goijje, komore naki luksani goijje, iyan onorar hatot, onora comment ot mare hoiba. Duniyai sine fan, fottí zone no zano de itiyo liko, zano de itiyo liko. Te iyan hoito mone hor onorare, RSO hodde iba komor tarikot mare, burai bade, hono halotot mare balai no goreyo, no goriboyo, sammiyo no goribo. Te italla mor hozorot ol, ehón itarar mossus óiye de ki, tarar kanun solon, ABPN or fulicor kanun no solon, Bangladecor sorkaror kanun no solon, tara be mane ki kanun solon kemor bútore. Te kanun solon mane ki, iyanot faida ki? Zedún maince bidecotti biya cadi goitto aiyer, iyar forte tiañ fuicca der, iyar forte family okkol mane ki aza gorer, business gorer, sipori gorer, hitarar uore pressure diyore taratte rokom okkol usul gori fare fan. Kella itarar rasta beggún bon ói giye almost. Almost itarar rasta zehón beggún bon ói giyogoi, sirif uggwá rasta asé de, sirif rasta iba óiye de, ehón zin gorer iba uggwá asé de. Te ehón tarare zin niki rokom okkol Mog bagiye der, onora gom gori buziba logic. Ekkán decot mare zodi agar zodi indila mane ki kurusir uore attack or, ya to mane ki zimmadaror uore attack or, duwa maincor dormiyanor mare fojjor laga de. Kella cis uganore uite basa faribillai, itarar ikka maince diyan de fan. Uita cisottú uite basi fare fan. Iyayo hindila logic kuccu Mog bagiye estemal goijje RSO re. Iyanor mare RSO reyo faida, Mog bagiriyo faida. Te kella Mog bagiyo basi zagi faribo, maince zodi diyan no de dóile, ar mane ki RSO yo mane ki fuicca usul gori faribo. Duni mikkatte faida tara duni zonor, lekin luksán har? Rohingya luksani. Te italla mor hozorot ol, añí onorare hotá hoiyum de ki, video igin show goribar agote fottí zone video igin saiba ar share goriba, nizor opinion ore pec goriba. RSO hodde iba añí godo haliyar partot hoiyi, indila ekkán din nai de ki zulum no gore de. Fottí keme, fottí keme hafta dui hafta foijjonto tara operation jari gore, har sahara loire? ABPN or fulicor sahara loi. ABPN or fulice aziya Rohingya iginor fúañti sat dom foribo de zagat mare Rohingya iginore aro balki shoot gorer, firing gorer. Hindila hodún manúic bekusur mozlum okkol góror bútore tái no fari, e zalim okkole zalimi harkot gore de iyanollai modot magedde aiyóre ABPN or fulicottí, balki ABPN or fulice modot goram foribo de zagat, balki civilians ore, am mozlumore guli maijje. Iyan óiye de mane ki ABPN or fulice ki goijje de, war crime goijjé dé, ziín niki sórkaror daitto mozolum eginor, hítarar uore mani ottacár soler, héndilla tarár uore anniyai soler, tarár uore zulum soler, tuáñrattú taráre balki aró basaibá de zagat, taráre aró tuáñra firing goró, tuáñrare náki hone hókum diyé dé, tuáñra guli maródde pablikore har hókum loi guli maródde, tuáñrare hone mani ki ijazot diyé dé guli maribálla? APBn or fulicore mukátab gorí hoóir añí. Tuáñrare tará thiañ diyéri, toi thiañ egin loiyóre tarár fokkóttu tuáñra ham goródde. Tuáñra bála gorór ya Bangladecór mani ki sórkaror náki nam gorór náki bodnami gorór? Sirif refuji sirif tuáñrar eçe asé dé to no, tuáñrar koumiyot oinno oinno zagat mare refuji ókkol asé. Hítara añára yó refuji, oinno oinno decót mare refuji hísabe añára set up. Añárar sáte to ecók mamala ókkol nor. Toi tuáñrar nizor zimmadari rokowalire nize nize baze tuáñra ki no gorór, adai no gorór. Ítalla edúkun war crime ókkol, manúic ókkol sóngsong mufiya simu, ín tuáñrar zoriya ódde. Ar tuáñrare náki sórkare, ehón Doktor Muhammod Yunusor sórkare náki tuáñrare ijazot diyé dé mozolum inore maribálla. Balki tuáñrar riport, tuáñra muhájer kemot mare góillol lótik, mozolumor uore zulum goródde RSO loiyóre miliyóre. Lekin tuáñra mani ki fisótti tákot, RSO re muúnti dot. RSO zehón basi no fare, héton mare tuáñra guli firing gorót, hare mozolumore. Tuáñrare hone hók diyé dé, tuáñrare hone mani ki amming diyé dé, order hone diyé tuáñrare? Tuáñrare order hone diyé? Ítalla mani ki beci manúic ókkol yián mare naraz. Índilla mani ki am manúic ókkole Bangladecór sórkarore thóngsu gorér. Añára mani ki APBn or kanunore no sai, añára sai dé army, mani ki senabahinire sai, añára army kanunore sai hoiyóre maincé beci thóngsu gorér. Hár rohomor maldar kemor manúic ókkole kiyólla APBn or fulicor zoriya zedúkun kotola kotoli óiye, zedúkun mani ki gór zolazoli ókkol óiye, zedúkun murder ókkol óiye, zedúkun yaba drug ókkol, zedúkun mani ki crime ókkol óiye, beggúnor zimmadar APBn or fulic. Ei APBn or fulice power donor zoriya, hókum donor zoriya RSO ye gorí faijjé dé cis ín. Ín aziya mani koum ínolla buli ore honó rahám hándoroti nai ítarar dilor bútore mor báiyain ól. Ítara saádde ki sirif Rohingya eginore hótom gorí felon, mita felon, ínor nosol ba nosolore índilla hálotot mare rakón, zulumor cíkarot mare rakón. Ínor mossus, ziyánor mossus kafer loi rok goríla mor báiyain ól. Mog bagir mossus yián, tarar mossus yián ódde óile, ar ítara keéngorí ore Rohingyar faida goríbo, onora comment-ot mare hoi aiyó. Toi mor hozorot ól, iín óiye dé mani ki goda haliyar mamala, APBn or fulice zulum zeéngorí fare héngorí, mani ki RSO r áta gorabar, RSO ye kiyólla gorí fare, thiañ diyé dé yiánolla. E tarar uore zehón faijja thiañ nili zehón mari to aiccé, héton mare iín begairot ókkol, bemorot ókkol, híjara ókkole ki goijjé, guli fuçar. Tuáñrattú zodi e héram táke dé óile tuáñra noóile pablik loiyóre zong gorí sasana. Pablikor bútore ki cókti asé dé tuáñrare daháibo, tuáñra no faródde yiánolla noóile guli maródde. Pablike to hókolla zan dedde, tuáñra to no hókolla zan lodde, tuáñra hókor uore zan lodde to no. Tuáñrare hone hók diyé dé, ekkán zan maranor, fura insaniyotoré hótom goron. Hodún zan maijjó tuáñra, hodún maincóre héndilla zobordosti tarar hotá dóri dóri ere tuáñra salan diyó, tarare maijjó, tuáñra tarattú udár mani ki héndilla thiañ foicá usul goijjó. Héndilla mani ki areggúa mani ki zalem, zibá niki mor báiyain ól, zar futhú aññí onorare añár dhákot diyum. Íte uggúa boro goddar, boro zalem mor báiyain ól koumor bútore. Ítar nam óiye dé mor hozorot ól, íte yar agottú Nobi Hussainor cánot mare ham goittó, yar fore íte bout gurufot mare cumar óiye. Filhal íte óiye dé Hamid Head Maji, Nur Muhammod, toi father name Nurul Hok, toi íte mani ki beci mani ki zulum ókkol goijjé mor báiyain ól. Manúic ókkolore endilla gorí zulum goijjé, zulumor címa nai mor hozorot ól. Ítar zulumor honó címa nai. Íte enen zulum ókkol goijjé tarikot mare mor báiyain ól kuañi saá dé óile oinno koume uddá no goríbo, oinno zat uddá no goríbo, ducmone foijjonto uddá no goríbo. Héndilla hár rohomor maincótte foicá horí udár loi zobordosti gorí ore mara dóra goré. Balke mailafuain bura burir uddá íte mani ki boc no goré mor báiyain ól. Íte ehón mani ki 2 din 3 dinor agottú kessú ARSA-t mare tockil giyé dé bout dir mani ki bosór, 2 bosór, 3 bosóror mamala. Héndilla hodún fuaindóre dóra diyére, héndilla Hafez foijjé dé uggúa fua. Héndilla fuaindóre zane mare fán gorí ere mari bade mor báiyain ól tarar gór bari ókkolore báñgi suri ere giya gorí dedde beggún íte, penti gorí dedde, usong gorí dedde beggún íte. Mor báiyain ól kemor bútore ehón sirif duwá guruf, uggúa APBn or fulic óiye dé, ek lombor sontraci, zibáye thiañ loiyére, dui lombor sontracire muhaiya gorí der, mozlumore zulum gorí billai. Lekin mozlum ehón tuáñra 1000 mari faribó dé, tuáñrare 2000 mari faribó dé, tuáñra beggúne ek awazot mare, ya zindala awaz dór, APBn or fulice añárare keéngorí ere kotol gorédde, keéngorí guli maredde, añára hodún bekosur, añára dine duk gorí dine hái dé hodún manúic, aziya añárar zina haram gorí félai dé APBn or fulice. APBn or fulice tarár daittore mani ki no gorér, falon no gorér, aziya har sahara lor, tará thiañlla buli ere RSO re sámme diyore añárare zulum gorabar. Tuáñra beggún ek awazot táko. Tuáñra 10,000, 20,000, 30,000 tuáñrar kuwot baró. Tuáñrare 1000 mari faribó dé. 10,000 mare 9000 manúic táibo mor báiyain ól. 1000 in cóhid mor báiyain ól. Duniyabir perecani tío hótom. Akératot mare abadul abad mane cántit mare fori zaibo goi mor báiyain ól. Kiyólla hókolla buli zan dódde. Allah hoódde ki hókor awaz tul, hókolla zan de. Iya zibá niki tuáñra action loiyó, zibá niki plan loiyó, onorar salam ai, házar házar Allah pakor salamot, sokina, borkot onorar uore nazil gorok. Amin. Onorar sáte zit mor báiyain ól, onorar hátot mare zit. Onora fissá no zaiba. Zok, ocubida nai, hodon mari faribó. Yar agotí onora Cek Hasinar boktot mare gorí no faro. Ehón Doktor Muhammod Yunus zibá asé, ibár hátot mare tuáñra zeddúr faro eddúr ABPN or opposite tuáñra, RSO r opposite tuáñra ki goró? Awaz tuló. Agar zodi tuáñra zodi e duwá gurufore zodi tuáñra keyamottí zodi saf gorí no faro, ar honó halotot mare tuáñra saf gorí no faribá, bolke Allah no gorok tuáñra saf ói zaibá goi. Héndilla mor báiyain ól, ABPN or fulice aziya no egin, Rohingya egin 9 bosór foijjonto kemor bútore, muhajir kemor bútore, bolke tarare zaiyóre insaf de dóile tura zulum goijjó, títale turare mare de hoó. Lasot mare tarare maitto lora dóile ABPN or fulice tarar uore guli fire gore, yar fore fon gorí de department ore, itara hoó de añárare maitto aiyér. Kiyólla kanun turar hátot mare, tura beiman, tura imandar no, turar bútore Hindu, zargua, borgua beggún asé turar department or bútore. Kiyólla musolman zibá asé, ibá dó turar mojburan, turalla buriyóre hamocé kam gorer. Tura hók bisar gore yián no, turar bútore iman nai de yiánolla buriyóre, tura aró bolke mozlum ókkolor uore aró ki gorór tura? Tomulla gor. Hoó de añárar uore guli mare de yiánolla, hoó de añára tarare mane ki maram foijjé de hoiyóre héndilla baki department ore cisigin hoó. Iín hoiyóre honó dhila gorí cupa fela. Héndilla gena geng zulum ókkol gorér. Ó mor mozlum ól, onorar mane ki cánti edde kamiyabi sirif Allah pake raikké dinor sáte. Tuñí difalla zodi, tuñí zodi toiyar ói giyó goi, jan dibilla toiyar ói giyó goi, tuáñre eto mare Allah pakor modote ar ruki no faribó, Allah pakor modot tuáñr muúntu fisótte ai zaibó goi mor báiyain ól. Onora ekzonottu fissá no táiba, maila fuain, morot fuain, gura bura, fottí zon nilo, hozon marer, ín beggún duniyai dekíbo, ín beggún Bangladecor sorkare dekíbo, Doktor Muhammod Yunusor department e dekíbo mor báiyain ól. Ítalla tará zulum gorok, onora bordac gorí ar no boniyó, bordac gorónor halotot mare 70-80 bosór giyó goi. Aró zodi bordac gorór dóile añárar nosol generation uçí aiyé de, iníyo taribó de ki bordac gorón bade ar honó wefa nai hoiyóre tará bordac gorát tá dóile honó halotot mare honó ekkán change no aibó mor hozorot ól. Yián hoitó mone hoór mor báiyain ól. Yar fore tui mor hozorot ól Arkanor zobinot mare Mog bagiye noiya drama cúru goijjé. Mog bagiye ehón ki gorér, ek torofot mare kemore gorom gorí diye, ar ek torofot mare Rohingya ókkolore zaigo no fare fán Bangladecor indi, Bangladecor ikká zaigo no fare fán, Bangladecottu wapes ai no fare fán. Tará sarí mikká Rohingya dalal ókkolore, Rohingyar agent ókkolore toiyar gorí diye. Ar e Mog bagir kuccú mani kefiyat ammar zin niki tarar fulic ókkol asé, fulic buli hoó tará nize baze cándoraci ókkole, héndilla guard diyóre kuccú Rohingya ókkolor fúañti tará manúic ókkolore bilkul tight gorí félaiye, na zaito der, na aito der. Ar bolke héndilla pressure di diyóre zobordosti goríyore tura zodi añára hoiddin zodi no mano dóile turar zin niki turar koum ókkolor sáte hácor goijjé yar agotí, e hácor turar sáte goríyo Mog bagiye hoó de mor báiyain ól, thimi nenge tará thime hoó de hotá igin. Héndilla faran mara aiyóre tará hoó de ki hoó de tura mani no zaiyó goi, ek mac foijjonto sobor goró, tuáñrare añára dheñdhuwa kuáñre diyum, tuáñra mani ki eriyar mirasdar. Keéngoríyore tui mani ki drama gorór uçá, Mog bagi uçá? Tui yar agotí ki hoór? Bangali bade hotá no hoór, yáni ki añáratte turar zorurot. Yar agotí kiyólla zorurot no, turar irada, turar sóc saf saf clear duniyai dekí giyói, tura koum inore keéngoitto sódde, keéngoríyore tura hótom goitto sódde koum inore. Turar mossus yián, RSO r mossus yián, héndilla mani ki ABPN or fulicor mossus yián, tura tiní zonor mossus ekkán. Yiánolla buli e koum ibá sarí mikká mar hár tetala ói zargói sarí mikká. Aziya Mog bagi ókkole drama ókkol cúru goijjé mor báiyain ól. E cis inottú basi faribílla. Kiyólla ítar dóri aibó pakaran mare, ítar pura proof ókkol beggún foóñsi giyé de yiánolla buli. Íte ehón Rohingya ókkolore toiyar gorér. Ze Rohingya ókkolore zobordosti video ókkol gorér. Héndilla turatte zagon no foribó, tura ankorib ek macor bútore añára kanun banaiyum, tura yót de hissá loi faribá. Fonnat mare, hamot mare, hár ekkán mani ki attú Allah beggún mare tuáñra hissá loi faribá hoiyóre. Héndilla miçá mazi, miçá bail ókkol der mor báiyain ól. Inottú basi tákiba. Toi iín óilde mor báiyain ól Arkanor hóbor. Arkanot mare yó manúic ókkol ehón sibot fori giyé goi, lekin mor hozorot ól, ekkán hotá onorare hoi, godo háliya kuccú fothó durer. Héndilla RSO r kuccú mani ki cándoraci ókkole kuccú Mog, héndilla nejasong ókkolore mari bade, am mani ki, oinno añárar zibá niki ARSA r team asé, íbar matár uore tuli diye. Lekin tarar bútore tara yián hoó de ki añára no mari, yiánot mare ehón kiyólla mare de ehón kemor bútore yó am manúicore mare, RSA r matár uore tuli diye. ABPN or fulice maille yó RSA ye maijjé hoór. Héndilla mani ki, RSO ye maille yó RSA ye maijjé hoór. Mor báiyain ól, duwa public or dormiyanot hoijja óiye hoó de RSA loi óiye. Inde hár ekkán cis tara mani ki fis gore de hár uore, RSA r uore mor báiyain ól. Ekkán demakot mare onoratte clear buzí táka foribó. Cis yián óiye de ki, RSA loiyóre honó baza nai, kem loiyóre. RSA r machine óiye de mani ki Arkanor zobin. Mor hozorot ól. Aró mani yáte yar agote, yar 2-3 dinor agote uggwá Hawar bilot mare héndilla Mog bagi loiyóre, héndilla mani ki ARSA loiyóre maramari óiye de, kuccú Mogor lac ókkol fori táke de onora gurufe gurufe dekkó. Iín hakikot lac, iín óilde military ye plane loi maijjé de. Mogor lac beci beci asé, lekin tara cupaiye, tara héndilla manúic ainné yó, ítalla hé duggún manúic tarattú moijjé de mor báiyain ól. Mor hozorot ól, yar forottí iín Arkanot mare manúic honó halotot mare safe nai. Manúic ókkolore sarí mikkátti tight di félaiye, bandi félaiye, na zai fare fán, na ai fare fán. Ehón tarare mani ki manat de yián, tarar hár hotáre kobul goríbilla, accept goríbilla. Yar fore tuáñra bainal international or kessú hóbor onoráre zanai dir sáte sáte, héndilla mane ki Israel or héçe ehón mane lagatar 3 din foijjonto Netanyahur biruddé mane ki protest ókkol gorér. Aijja ítar zoriya ítara só zon foijjonto hostage mori giyé goi. IDF or torfóttu elan gorí diyé de ki añára mane ki Netanyahur honó mane ki command ore añára giya no goríyum, fura no goríyum. Kiyólla íte zodi añáráre order de dóile añárar hostage ókkol mori zaibo, yíanolla buli añára no mariyum tar order or mare. Yíanor mare íte fok ói giyé goi. Ehón goto háliya héndilla 2-3 dinor agottí héndilla USA ar uore Yemenor uore mane ki ekkán mane ki Saudi Arabor dormiyanor mare ki zeher dhali diyé, ze zeherore Yemenor Houthi or torfóttu clear gorí diyé, añára honó mane ki attack no gorí, tuáñrar uore, tuáñrar ship ot mare, yían USA añárar, tuáñrar uore tomur lagai de, tuáñrare añára loiyére mane ki nafrot feli billa buriyére. Toi yar fore tuáñra hozorot ol ehón filhal Filistinor de Gazat mare ehón zaga West Bank, Jenin zaga inot mare tobahi bade ar honó cis nai. Endilla gorí tobahi goijjé mor báiyain ol, lac bade ar honó cis nai, lac cíça cítta ói giyé goi mor báiyain ol, hár ekkán jinis tobahi borbadi gorí félaiye. Lekin ítara endilla IDF or mane ki, ziba niki Israel or news otte ar ekkán news hóde ki yían óiye de, hóde añára beci kamiyabi hásil goijjí, añára Hamas or kessú tunnel beci añára mane ki toba gorí félaiyi. Héndilla UK r uggwá mane ziba niki rakhwal gorer manúic ókkolore hána wagera bari der Gazat mare, híbare mane ki Israel or attack or zoriya híba mori giyé goi, híbar family ye judge gorí billa hoiyé. Ziyánor mare Israel e honíkkar judge, honíkkar cisor honóte parwa no gore mor báiyain ol. Toi ceasefire olla buriyére joldi te joldi tara kucíc gorér, kiyólla ehón Israel or halot beci bodoli giyé goi mor báiyain ol. Ehón fura public jane male aigiyé goi, tarar bútore marer, endilla fulic ókkole protest gorér de yíanolla buri guli ókkol marer mor báiyain ol. Duniyar kuna kuna mare hár zagat mare protest ókkol soler, lekin musolmanor decot no, kafer ókkolor decot mare mor báiyain ol. Toi duniyar honó ekkán zaga aijja safe nai, beggúne dua goríyon mor hozorot ol, Allar hañse dua goríyon, lekin mor báiyain ol fottí zone awaz tuliyon, Bangladecor sorkare mane ki cis inore sini fare fán, Doktor Muhammad Yunuse ze zulum ókkol gorér inore hótom gorí mane senabahinire lagu gorí billai, ze army accíl de woktot honó mane ki problem no accíl, kom sukunor sáte zindigi goijjíl yíanot mare. Aijja ítara zaigói bade zedún cóitani harkot Cek Hasinaye gorí di giyé, aijja ei cóitani harkot in bilkul hótom nor mor báiyain ol. Noóile public ottú fura zaga foribo Bangladecor kemot mare, noóile mane ki ABPN or fulic edde RSO sontrasi zedún asé, inottú fura zaga foribo. Agar public zodi táke dóile ítarattú fura foribo, ítara táke dóile public ottú fura zaga foribo. Yían óilde confirm mor báiyain ol. Allah pake yó modot otunot mare goribo, tuáñra modot laikkó dóile. Añárattú modot asé de cis ín loi añárattú lamai zaga foribo, baki gán Allah pake añárattú ki lage ne Allah pake muhaiya gorí dibo. Toi Allah taala buzibilla toufik douk fura koumore mor báiyain ol. Toi añí eddúr mare céc gorír, onora mane ki zin niki añár dhakkottú video ókkol diyún, video in beggún saiba, video gín ar share goríba, fottí zone nizor opinion ore pec goríba, balki Bangladecitta báiyaindóre yó buzáiba, zin niki añára fúañti ham gorí, Bangladecitta báiyain ókkol loi bondú goijjí, fúañza gorí, hotábattára hoi, ítarare yó sóiyi gán zanai diba. Zin niki Cek Hasinaye ze mane ki sorkar ókkol banai diyé zulum gorí billai, e mozlumor hosúri ki, mozlumore raite dine zulum ókkol goré aijja. Hár ekkán cisor uore zulum ókkol goré ítara. Toi yían onora añára fottí zone zanai diyún, tara yó sini fare fán. Añára cúkuriya gorí, zedún Bangladecor báinda añárar mane ki mozlum ókkolore héndilla mane ki sáajjo modot goré, hár woktot mare añárar fokkottú awaz de, ítarare añára Allah pakor cúkuriya gorí, ítarar cúkuriya gorí. Zine niki añárar opposite zulum ókkol gorér, Allah pake tarar nosol bo nosolore hótom gorok. Amin ya rabbal alamin. Onorar beci rahmot, sóiyi gán loiyún, golti gán no loiyún, tamam musolmanolla dua goríba, khususan tamam ummoti Muhammadiya sallallahu alaihi wasallam dua goríba. Allah taala beggúnore sóiyi gán buzí amol goríbilla toufik douk, golti gánore Allah hefazot gorok. Amin ya rabbal alamin. Onorar beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dhukó goi, ammú dhukó goi. Dhukó goi, ammú dhukó goi, guli foribo de. Ói, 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 dhukó goi, mari félai de, mari félai de. Nam ki nam, itar bafor nam ki nam, mar nam ki nam? Ite hoto nombor kempor, bolok hoto, sat sait nombor hoto? Tare ainne hone, hone ainne yián hobi. Tuáñra ei eto matá hoile abar bari maijjum. Tor nam ki nam ho? Muhammad Usman. Muhammad Usman. Tor thíkana hoçé? Tor bafor nam ki nam? Abdus Salam. Mar nam? Rohingya na esthaniyo? Rohingya. Assalamu alaikum. Tuáñra Guwahati hozon aiccí? 80 zon hon tara aiccíl de? Tuáñra ar sói de. Tuáñra hozon aiccíle? Añára sair zon dóri ainní de. Bonduk ibá hó fáiyar diyos? Bor bái, añí hoi no fari. Assalamu alaikum warahmatullah. 4 tarík 9 mac 2024. Aró suliyaré APBn sorkar loi maincór guli mari de yían olla maincóttu oboddac ói giyé de. Senabahinire bisar dibolla beggín road guard ma niyoli giyé de. Beggíne senabahinire bisar dibolla niyoli giyé de. Aró suttú APBn fulice hoittór lattiya háiyaré zulum gorédde maincóre. Kemp 15 mazé, Zamtolir mazé. Warahmatullah, onora só, samne tara din fulic, aró sódi fulic, fúañre zulum gorédde, aijja 4 tarikor din. Toi onora guli giya átot loiye, onora ARSO loire fúañti bol giya gorí, ARSO fuain dol só loire fulice zulum gorédde. Toi aijja ehón Zamtoli pablike fulicore sáñçaiye, ARSOre sáñçaiye, ARSO guli gorí onora marer, onora só. Warahmatullah, 4 tarík 9 mac 2024 or mazé Zamtoli kemp 15 or mazé APBn fulice ARSO ttu hoittór lattiya háiyaré e kempor beçiyaindóre, gurafuaindóre guli goijjé de. Rastar mazé pablik manúic niyoli giyé de, senabahinire saibolla. Ze niki bisar sá taré tablet golai di, ostro golai di, APBn sorkare salam di féle. Yían olla dinor mazé maincé hámela goittó no sá. Assalamu alaikum warahmatullah. 4 tarík 9 mac 2024. Zamtoli kemp 15 or mazé APBn fulice ARSO ttu tiya háiyaré hoittór lak. E pablikore guli mari de yían olla pablik road or mazé niyoli giyé de. Senabahinire bisar dibolla niyoli giyé de. Senabahinittu bisar sai añára. Duniyaittú bisar sai. APBn fulice kempor mazé ze zulum ín gorér, ze niki report zana taré ziyól de. Ar army sai de, ar army sai de, ar army sai de, army sai de, APBn fulic no sai. Ze bisar sá taré tablet golai diyaré, ostro golai diyaré salam di féle de APBn fulice. Desi na, desi na. De, de. Masi na. Mati, mati, mati. Masi na, mat, dari sun masi na. Mati. Mar. Mar. Asé.